Театрсенче сезон вӗҫленнӗ пулин те артистсем отпуска кайма васкамаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче акӑ Уильям Шекспирӑн «Король Лир» пьеси тӑрӑх спектакль лартма хатӗрленеҫҫӗ. Шекспир геройӗсем чӑвашла калаҫӗҫ. Оксана Александрова тӗплӗнрех каласа парӗ. Спектакле Раҫҫей культура министерствин гранчӗпе лартаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче театр ҫак майпа анлӑ усӑ курать. Иртнӗ ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илсе «Ама кайӑк ҫулӗпе» спектакль кӑларчӗ. Хушма пулӑшу театр репертуарне пуянлатма, ҫутӑпа сасӑ аппаратури туянма, сценографие, тумсене илемлӗрех тума пулӑшать. Шекспирӑн «Король Лир» пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль куракансем умне ҫитес сезон пуҫламӑшӗнчех тухӗ. Хальхи вӑхӑтра репетици залӗнче те, ҫӗвӗ цехӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кӗпе-тумтире артистсене тӑхӑнтартса виҫеҫҫӗ. Ҫӗленӗ япаласем пьесӑри вӑхӑтпа пӗр килнипе килменнине сӳтсе яваҫҫӗ. Паян вунҫиччӗмӗш ӗмӗрти кӗпене тума ҫӑмӑлах мар иккен. Кивӗ кӗрӗксемпе пусмасем туянма тивет, шӑрҫасене те алӑ вӗҫҫӗн ӑсталамалла. Ҫӗвӗ цехӗнчен артистсем репетици залне васкаҫҫӗ. Тем пекех ӳкӗнсен те пултараймастӑп, тепӗр майлӑ тавӑрса хума чуна. Сире эп юрататӑп. Хӗр ашшӗне юратнӑ пек. Ытла та мар, кая та. Ай-ай, Кардели! Чи малтанах ют тӗнчери чи паллӑ пьесӑсенчен авторӗ вӑл Шекспир паллах. Вӑл Шекспир куҫарнӑ ҫемӗн пирӗн чӑваш ҫынни пекех туйӑнать. Мӗншӗн тесен чӑнах та кун пек юмах вӑл. Виҫӗ ывӑл е виҫӗ хӗрлӗ юмахсем тӗрлӗ халӑхсен халӑх сӑмахлӑхӗнче те пур. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗншӗн ют япала мар. Паллах, Шекспирӑн чӗлхи пӗртак пирӗншӗн йывӑртарах, анчах та эпир ӑна куҫарнӑҫемӗн, ӗҫленӗҫемӗн хамӑра витӗмлӗ тума тӑрӑшатпӑр. Ҫамрӑксен театрӗ классика хайлавӗсем тӑрӑх спектакльсем лартассине мала хурать. Шкул ачисемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Шкул программине тӗплӗнрех ӑша хывма пулӑшать. Лир патша спектакле те вӗренекенсем йышшӑн килессе кӗтеҫҫӗ. Артистсен шучӗпе вӑл аслӑ ҫултисемшӗн те кӑсӑк пулӗ. Хӑйсем те акӑ пысӑк хавхаланупа рольсене тишкереҫҫӗ. Паллах, куракансемшӗн мӗнле пулса тухӗ сӑнар калама хӗн, анчах та хама хальлӗхе вӑл ҫак тапхӑрта ҫав тери килӗшет ӗҫлеме. Кунта театрта ӗҫленисӗр пуҫне, паллах, пӗтӗмпе туса ӗлкӗрейместӗн, ҫав тери пысӑк монологсем, ну, ытларах килте ӗҫлетӗн, килте ҫак монологсемпе. Кашнинчех вара вот ҫак финалне ҫитсен яланах вот килте те вот куҫҫуль тухать хамӑн та. Ҫак король Лир сӑнарне шеллесе темелле-и. Ҫавӑнпа та вот ку сӑнар мана чӑнах та ҫав тери ҫывӑх пек туйӑнать, хама та ҫывӑх пек туйӑнать. Темшӗн унӑн ҫав ыратӑвӗ, шалти ыратӑвӗ, темшӗн маншӑн та вот темле чунри ырату пек туйӑнса тӑрать. Лир патшасӑр пуҫне 81-мӗш сезонта Ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫине тепӗр классика тухӗ. Ку Брехтӑн «Мамаша Кураж и ее дети» пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакль пулӗ. Ӑна та культура министерствин гранчӗпе кӑлараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Ачашлӑхӑн та.